ကျွန်တော်တို့ ချင်းတစ်မျိုးသားလုံး၊ ချင်းလူမျိုးအားလုံးရဲ့ အပြစ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ရခိုင်တွေက တိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့အချိန်မှာ ပြည်တွင်းပြည်ပမှာ ရောက်ရှိနေတဲ့ ရခိုင်တွေမှန်သမျှ AA ထဲ Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 1 tarík, 9 mac, 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre endilla kessú hotá hoiyúm, hámaka añár Ruáinga zati ókkolóttun fúna forede héndilla kessú hotá hoiyúm. Onorár muúntu taitel hísabe ekkán zannám bidhibi deikkó, yián ekkán Cémprenir bidhibi. Íte Céngor uggúa komóndhar dóro, tará zennúa hátiyar doijjé dé dhaár asé, hétarar dhaár komóndhar. Íte kessú hotá hoiyé tarár koumoré loiyóre, iín añára Ruáinga zatiré loiyóre bicí mili za. Yiánolla bóli onorár muúntu e bidhibigán aná giyé. Añára onorá báffilam dé, añára Ruáingar dóil oinno zati nái añárar Bormár mazé. Endilla báffilam, sím te sím eddúilla. Añára Ruáinga zendilla mujahéd deí no faré, héndilla Céng hoóde iíne yó tarár hátiyar doijjé dé dhaáre deí no faré dé hían, e tarár lidhare hoiyé hían onoráre aññí forottú fúnaiyum. Agottú hoiyúm dé, Malaysiar mazé 1 taríkor mazé zennúa miting goríbou héen koil, kessú zenerecén goríbou héen koil, yián hoddúr sóiyi hoddúr nosóiyi onoráre yar age aññí hoiyí, giyói dé háille hoiyí. Baade yó aijja ítara miting híba goijjé, kessú 10-20 zon manúic zai kessú dua goijjé, aññí onoráre dhákottú bidhibi dira. Tará 10-20 zon manúic ekkán gura mosóitor mazé boi, dua goijjé, Ruáingar babote kessú hotá hoiyé, yián bidhibi goijjé, yián sosiyal midiyar mazé tulibóu eddúr. Tóile hotá yián kiyólla noiya gorí aññí onorá tuli aní aijja fúnar héen koilé, Rezauddin na zennúa añárar ektivis ARU r lidhar, Ruáingar lidhar noó. Híte ARU zennúa lidhar híte Malaysiar mazé aiccé dé miting híbar mazé zaibolla héen koil. Yián añára nize hoiyí noó bóli, tar felan loiyóre te aiccé, tar ze felan loi aiccé felan hían ham noó. Kiyólla koumor hálot híte deikké dé, híte Malaysia ónor zoriya koumor hálot bicí bezut ói giyé goi. Híanolla te ze mosús loi accíl, hé mosús fura noó. Te yían dua goijjé dé hían moto zai no faré. Tóile kessú kessú báiyaindór hotáre aññí cúfa rakír, kintu kessú báiyainde bicí hóraf babote hoiyé, mane tará zodi lof faile hénde boóut dhoilla bodhoilla hotá ar sosiyal midiyar mazé hotá hoói no faré dé endilla hotá. Toi belkúl mogor goittó yó. Híte salak manúic hísabe koum ettór Ruáinga zati iínoré besi hádde uggúa manúic, híte salak noniya. Hétolla híte de asé manúicor muúntu noforé, koumor muúntu neeli no aiyé Malaysiar mazé yó. Hás gorí decé bidecé zetará añár Ruáinga zatir murubbi ókkol, sóiyi baf ókkol asó, onorá hoóila dé Malaysiar mazé tuáñrar matár uore aigiyói híte. Belkúl yián noó de hotá. Híte añárar matár uore kessú gorí no faré. Híte aiccé, hítar haze híte aiccé, híte goittó laiggé gorí no faré. Toi híte zendilla aiccé, cendar gola loi héndilla zaiboi. Eddúr. Onorá añára beggúne dekír, zedún sosiyal midiyar mazé asó de añár Ruáinga zati ókkol asó, onorá beggúne buzór. Hítere ebaror mazé fura koume cendar golat diya diyé. Híte nize baze loiyé cendar golat. Híte hoiyé aññí nize baze gosá de felaiyum bóli. Mogor te gosá no dibou. Toi hoóar boitta hoóa koum gura Ruáinga zati 50 lak, 60 lak Ruáinga semma zinone tará ebaror mazé. Híte ebaror mazé Malaysia aónor mazé beci bezziti óiye. Tóile onoráre hotá yián di aññí hotá yián buzáilam dé, híte zennúa 1 taríkor mazé, 9 macor 1 taríkor mazé miting óibo, zenerecén goríbo, duniyaré kessú hotá hoibó, dua durus foribó héen koiyé, Kuala Lumpuror mazé ibá aijja ói giyé goi, híbar mazé leçaiya, ledaiya, Feruwana sañto bái híte házir noó, híte no za. Acá gorí de onorá buzí faijjó, fura koume taré cendar golat diya diyé. Kúb kúci laiggé, ebar mazé dhoóñr bezziti óiye. Muúmikká añár Ruáinga zatiye aró sóiyi tuaibá bóli acá gorír. Añáráttu beci sóiyir uore acá goríbou, añára zodi ki azadi saidde óile, añáráttu sóiyi honnúa, batel honnúa forók gorí fara foribóu. Tóile héndilla Arkanor bútoror hálot ek fuçá foijjonto cúbida nái. Ek fuçá foijjonto cúbida nái. Anda Kullung hoódiya, Bosra hoódiya, Dhar Rasidongor lekar, hañsa hañsa eriya. Híkka de asé age bout cánti accíl. Yíanottún giyói de hailla lóti beci gór ókkol fura de félaiyé. Beci manúic ókkol luksán goijjé, gór bairettú manúic sáf gorí nelai félaiyé. Héçe kessú bídiyo onoráre aññí dahái no farir, no daháiyum. Aññí mukké hoói mor bái, aññí biccác goríba. Zetará guruf bátor mazé faiyó, faiyó, iín dóro social mediar maiddóme no dekíba. Uggúa maiyafuattún héçe fua ói giyé goi. Duñra duñrir mazé. Ó mor bazi ókkol, añár Ruáingga zati ókkol hondilla dukkór mazé asé dé, só. Góttu nela diyé héçe, rasta rasta ekka ekka duñredde héçe fua ói giyé goi. E fuawá kulot loiyóre maa baf dinizone hañder. Koumoré buzár, ó mor baf, ó mor bazi, héen koi. Añár Ruáingga zatittún yala báfa foribó. Añár Ruáingga zati toiyar ói zagói. Añár maa boin endor bodola lobolla. Ó mor Ruáingga zati ókkol, endilla gorí nizam mare táile ham no óibo. Endilla gorí nizam mare táile ham no óibo, añára dec no faiyum. Añárattú ki gorá foribó de? Onoráre aññí foila cúrur mazé hoiyí diba. Aññí ekkán onoráre barí gorí bídiyo deháiyum. Uggúa singer. Yar nam fúniso, híte ki hoitó laiggé dé, híte ki buzáite saádde, yián onoráre aññí buzái diyum. Baade onorá comment or mazé añáre hoibá, itarár mamala loiyóre, añárar Ruáinggar mamala loiyóre, ki ek dhoilla naki ek dhoilla no? Añáttu de same to same ek dhoilla de laiggé dé, ek dhoilla direct. Só, itar hotá fúniso, aññí cúru goijjí. ချင်းအမျိုးသားတပ်မတော် အင်အားမကောင်းရခြင်းရဲ့ အဓိက သမိုင်းတရားခံတွေက CNA CNF မဟုတ်ဘူးဆိုတာ ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်။ ဘယ်သူတွေလဲဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ချင်းတစ်မျိုးသားလုံး၊ ချင်းလူမျိုးအားလုံးရဲ့ အပြစ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ရခိုင်တွေက တိုက်ပွဲဝင်နေတဲ့အချိန်မှာ ပြည်တွင်းပြည်ပမှာ ရောက်ရှိနေတဲ့ ရခိုင်တွေမှန်သမျှ AA ထဲ ဝင်ကြတယ်။ ပြည်တွင်းပြည်ပ ရောက်ရှိနေတဲ့ ကချင်တွေမှန်သမျှ KIA ထဲ ဝင်ကြတယ်။ ပြည်တွင်းပြည်ပ ရောက်ရှိနေတဲ့ ကရင်တွေမှန်သမျှ KNU ထဲ ဝင်ကြတယ်။ သူတို့ အင်အားမကောင်းစရာ အကြောင်းမရှိဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူမျိုးတွေက ဘာဖြစ်လဲ။ ကိုယ့်သူငယ်ချင်း တိုက်ပွဲကျပြီး သေနေတာ၊ ကိုယ်နဲ့အတူစား အတူအိပ် အတူတိုက်ပွဲဝင်တဲ့သူ အသက်ပေးနေတာကို မြင်ရင်းနဲ့ သိရဲ့သားနဲ့ တရေထဲတော့ တရွာထဲမှာနေတဲ့ မွေးချင်းညီအစ်ကိုတွေတောင်မှ ထားခဲ့ပြီး နိုင်ငံခြားကို ထွက်ပြေးတဲ့ ချင်းလူမျိုးတွေ ဖြစ်တယ်။ ဒီလိုမျိုး ကျွန်တော်တို့ ဆက်ဖြစ်နေလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ဒီအရေးတော်ပုံကို ကျော်ဖြတ်နိုင်မလား။ ကချင်တွေ၊ ကရင်တွေ၊ ရခိုင်တွေ၊ ကယားတွေ လွတ်လပ်ရေးကြေညာပြီးမှ ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူမျိုးတွေက ဗမာတွေရဲ့ ကျွန်ခံရမလား။ စစ်တပ်ရဲ့ လက်အောက်မှာ ဆက်ပြီး ရှင်သန်ရမလား။ Ji, ji, mor báiyain, onorá fúnibar zone, barí ekkán bídiyo onoráre daháiyóre aññí onoráre fura title ítarar gujja foijjonto buzái diyum. Hoito hotá hoiyé dé hér ono bec no, etarár mamala hondilla de híyan añáráttu zanon nano zoruri. Hétarar mamala loiyóre, añárár mamala loiyóre ek dhoilla óiye dé yíanolla. Añár fura koumottún hámaká zana foribó yían. Só, ite hoitó sádde, itará uggúa Cíng zati, Cíng héen hoilé ibá Cíang no táiyo. Cíang preni zennán asé, yián de asé Thailandor ikká. Zennán Cíng preni, itarár preni asé, yián de asé Indiyar hélainor uzu. Tóile etará beci deri ór, itará yó de hátiyar dóijje de dec azad goríbolla. Tará zaga híanoré, Cíng zaga híanoré, ehón dohól goijjé de Moge ódde de zendin AA asé ya, AA loi ULA zennó asé, dinúa uggúa tará. ULA loi AA loiyóre tará thaimor uggúa óiyore tará Cíng preni yíanoré de asé, tará yó kobza goijjé gorí, zendin Cíng accíl héçe bútore, entú 3 lákor uore lóti manúic tará Indiyar mazé refuji óiye de, Indiyar dá giyé goi. Baade tará zaga zobin górbari ziín asé, tará híin loi borasorat gorí ehón Mog zati táker. Ya ite hoitó sádde, ite uggúa Cíng zennó átiyar dóijje de dhahái asé, hétarar uggúa lidar ite. Zendilla Thume Nang, héndilla eriya. Tóile ite hoitó sádde, añárar zaga yián, añárar preni yián hárai felaiyé de aññí honó kiyór hosúri nodí. Aññí hosúri dide muthé añár nizor koumoré, zennó Cíng zati asé, aññí iínoré hosúri di. Kiyólla héen hoilé, etará cín zati ibáye añáráre eppúra sófut nógoré, zendilla añár Ruáingga zatir hálot zendilla héndilla. Etaráre dóri diyé, noóile Mog bagiré dóri diyé, noóile hókumotoré dóri diyé. Pablike etará hátiyar dóijje dé nizor koum basaibólla, nizor dec azad goríbolla. Itaráre tabbé ókkolé bad dibo dóri, noóile Mogor gosá diyé, noóile militarir gosá diyé. Endilla gorónor zoriya etará yó dhái bañdí dé kúb age lóti, zendilla cín prenir mazé dhái bañdí dé, íte gura 11wá dháir nam dóijje. Añára Ruáingga dháir baade argín nam dóijje, mani cín preni, keccan preni, kaya preni, mum preni, zehedún preni asé, héçe de fottí zagar mazé héndilla hátiyar dé dhái asé. Íte hín beggúnor nam dóijje, hétara hoóde kiyólla omronge faijje héen hoilé, taráre nizor koume sófut goijje, nizor koume bol diyé, añáráre añár koume bol nodonor zoriya aijja añárar zaga yián Moge hárai félai faijje dé. Aijja zennín héçe cín prenir mazé manúic táker, cín ókkol táker, etará Mogor kobzar mazé, zendilla Ruáinggare zalar Moge, héndilla cín ókkolore yó zalar, héndilla raiyot hísabe tará táikke dé. Tará ek dórmo manoiya óileyo, tará ódode rak uán asé. Ibá cín zati, ubá Rekain zati. Rekain hoóde ibá endilla jinis, dhár ferulla. Hétara untú, untú, untú ledar fegore báca asé, tará asé, cín prenire loi faijje dé, ekkán mosús óilde, tará India zaga, Indiar dháke, Indiattú manúic ókkol fare faijje, Indiaye modot gorí diyé, híyanolla ek koumottu dhái ibáre mari, tará banai félaiye. Ehón cín preni zennán asé, yiáno Rekaingor hókumor mazé. Zennán asé, hókumotor mazé. Tóile aññí aijja onoráre bídiyo yián daháiyeri uán buzát lagedde mor Ruáingga murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, ó mor bazi ókkol. Añára Ruáinggar dóil zati aró asé. Só, tabbe goróiya, nizor tonzimoré sófut nogoróiya, nizor tonzimoré terrorist dhakóiya, ítara yó héndilla bóle. Etará yó óde óde nizor pablike, nizor hátiyar dóri dé ínoré héndilla gorí, fana gorí di faijje mottón, yala asók goríbo. Yar raiyot hísabe táker óde óde. Yar raiyot hísabe Indiar mazé refuji ói táikke, Indiattú eçé aiyé, endilla gorí honó dhilla tará zibon zabon gorér cín prenir mazé. Acá gorí de mor báiyain hotá yiáno buzí faijjó. Ehón aññí hoiyúm de, añár Ruáingga zatiye zennín Bangladecór mazé faní uiththé de, héçe hodún modot goijjé. Yián beci cúndor ei mamela. Yar age aññí hoiyí, aijja yó abbar hoóidde aññí. Bangladecottún 25, 26 dhoóñr dhoóñr midiyattún hotá yiánoré tulí dóijje. Ruáingga ókkolé ei Haccá Bazar elakar mazé zenní Ruáingga ókkol refuji asé, refuji hínor torfóttun Bangladecór mazé Noaháli yáto boóut zaga boóut zaga Kumilla Tumilla eçé faní uiththé de héçe modot goijjé Ruáingga komiunitir torfóttu héen koi. Dhoóñr dhoóñr midiya ókkolóttu ze abas niki duniyai foijjonto zaibou, héndilla zagar mazé uddón añárar Ruáingga tarik gorí aiccé. Eén óile yián mamela halla buli óiye, itará añárattún fottí thaime thaime cúkuriya adai gorón sa, Allar hañsé dua gorón sa, zennó niki Maábu Alom Minar bái. Maábu Alom Minar báiyor zoriya aijja añár Ruáingga zati hoddúr mumikká giyé héen hoilé, incáalla, Allar hañsé añára hámickon dua gorí saiyó, Bangladecór pablike yar age añáráre héndilla Arkanor zar larái goríbolla sófut nogoillé yó, mumikká thaim endilla aizar goidde, Bangladecór pablike uddón añára Ruáingga zatire bol di zendilla yar age hoil, tuáñra 40 láktun 1 lák, 2 lák Ruáingga juan fuaindóre thennín diyóre lamai do Arkanor mazé, tarár zobin, tará jihad gorí loggúa héen hoil. Thaim híba abbar muúntu foóñiccé gái. Yala ekkada rasta basíbar, añára uddé onoráttun ekkada rasta basíbar asé dé. Aññí edún uikké uikké hotá hoiyóre fuénor mazé ekkánor mazé aiyí dé saiyó, onorá hotáre gom gorí amol goijjó. Tóile yar age zendilla 78 mazé, 91 mazé añáráttu Ruáingga ókkol Bangladecór mazé refuji óil, tará boóut dhoilla plan ókkol tuaiyóre 82 mazé zennó añárar Ruáingga de tonzim bandíl, tonzim híbare ki hoiyé, tuáñra Bangladecór zagar mazé meçi loi, meçir mazé zaga loi, tuáñra uggúa dhái bañdí tuáñra training do. Thenní di zar zobinor mazé zaiyóre ham gorí faribán. Héen hoiyóre tará Ruáingaré ekkán bol dil. Añára fursot íba hárai félaiyi, añára zatiye fursot íba hárai félai, thaim híba loi añára Ruáinga ókkole dhañthi goijjí. Dhañthi íba aij foijjonto zari asé. Tará Bangladecóttu pawar yián fai dhañthi goijjíl. Toi híyattor mazé yó tará añáráre musolman hásiyotor uore hé thaimor mazé BNP r hókumot accíl Bangladecór. Tóile hítara añáráre lorai gorá baibolla beci modot gorí dil. Hítara ham gorí no fare. Ehónor mazé añára onorattún basi lowa foribó de ki hobar né? Fura koumottún dhai uggúa basa foribó. Zendilla aññí fosón gorí ARSA re, tuñí fosón goró areggúa tonzimoré, arekzone fosón goró areggúa tonzimoré. Edún thanathaní goillé de añára sóiyi rasta zagat zennán mazé za forer, monzilor mosósor mazé mor báiyain, añára híyanor mazé zai no faijjúm. Tóile añára beggún mili, muúmikká uggúa añárattú endilla thaim aiyé de zendilla añára modot goijjí Bangladecóre, añára modot gorí, añára dillán duniyaré deháiyi, Allaré dehái baade añára duniyaré deháiyi, baade yó Bangladecór pablike ódde hókumote buzí faijjé de, añára Ruáinga zati hoó de íba hondilla, añára Ruáinga zati hondilla accílam de, añára dóni accílam, añárar bútore dóni asé, añárar bútore zomidar asé, añárar bútore beggín asé. Tóile añáráre ítara Moge, Bormaye tinúa cíyar gorí añárar hók lefalonor zoriya añára endilla bácinda báca boni giyói de. Ó mor Ruáinga zati ókkol, yala muúmikká thaimor mazé zettór mazé Bangladece hókumote ar pablike endilla hoibó, tuáñráre añáráttu modot gorá foillé, háre gorá foredde, tuáñra ki gorí tuáñra dec loi faribá de? Héen hoilé añáráttu lorai gorí dec lowa foribó, héen hoó no foribó? Lorai goríbolla tuáñra hára dahá diba de. Aññí hoiyúm de, añár fura Ruáinga zati beggúne, Arkan Ruáinga Salvation Army zennú Arkanor bútore zindigi gorér, zongolor bútore zongol hái hái, ibáre añára dahá diyum. Añára ibáre manúic di fari, thiañ di fari, bol di fari, añáráttu manúic cíinore doro gorí zaga loi di fari, zeéne fari éne añáráttu híbare ham gorí diya foribó. Añáráttu muúmikká endilla thaim aiyé de, añár Ruáinga zati zedún Bangladecór mazé óite ar Borma Arkanor bútore óite asé, ín sáf gorí fúrai félaibo. Sáf gorí fúrai zaibói de, zaibói tate. Moge ze plan loiyé, Mogor átor mazé añár Ruáinga zati aijjó asé. Bangladecór kemot, Bangladecór kemot mazé zennín ham gorá bar, hín Moge gorá bar de, zennín dhañthi gorá bar, zennín manúic mará bar, hín Moge gorá bar de, hín beggún Mogor hotá loi gorédde, Mogor komole soledde. Tóile añáráttu zodi ki sóiyi ham gorá foré hoilé mor báiyain, añáráttun ARSA re muntu diyé de, fura koumor sofot loi, duniyattú modot loi, ar Bangladecóttun modot magiyóre, Bangladecór modot 100 percent, amma 100 percent goríbo, muúmikká sai táko. Añáráttu mothó hotágan, ekzone rasta uggúa uggúa dahá no diya foredde, tuñí uggúa dahá diba, añára ARSU gom héen goiyúm, ar hodúne ARSA gom héen goiyúm, ar hodúne ARA gom héen goiyúm. Ekzone zodi ki ek dhai ek dhai gom dahá diye héen goilé ó báiyain, óde óde añára báci zaiyum goi. Añáráttu sóiyi rasta dahá diya foribó, ya muúmikká thaimor mazé añáráttu sóiyi ham zennúa gorér, énnore dahá diyóre, hénnore ham gorá foribó. Acá gorí de, onoráre aññí kessú hotá buzái faijjí. Ó mor Ruáinga zati ókkol, ettefak ói zogói. Zendilla Cengor lidar íte hoiyé, añár Ruáinga zati endilla noóiyo. Sebok, iín sai saiyóre, onoráttu gom ói zagói, hítara ki hoitó sar, duniyaye ki hoór, añára ki gorír. Acá gorí de onoráre aññí kessú hotá buzái faijjí, añár bidiyó beddúr fúrai dilam. Añár bidiyó sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.